Abazangele ti UPC nga na ti CPC so zo so si ayeke mokonzi so asi legbia na ndö ti ala ayeke Ali Darassa Mahamat ayeda ti mu zendo ngbene ye na bikua ota so ti sara kusala mboko na mboko na nguru-gbia ti kodro sese ti Beafrika ti kiri na siriri nga na seduti na lege ti pialo so si nguru-gbia ti Beafrika na lege ti bango ndo ti poko so ti gbia ti kodro ayeda titene alu gere ni ti zi angombe na mboko ti aturugu tumba titene ala kiri na ya ti kodro ti ala ti mboko na maingo ti kodro. Ayeke tënë so si aduti na gonda ti pikango patara na bikua ota so na popo ti gbele-gbia so abaa tënë ti rokotongo ngombe na maboko ti azo, pakara Jean-Louis Libéraux Sako, nga na abazangele ti UPC nga na ti CPC. Ala yeke ma ande tënë mbirimbiri na ndö ni na ya ti kete kpenze ngbonga na ya ti asango so. Lakue na sango ti kodro e dabe ti ala so matanga ti fani 64 so kodro sese ti Beafrika asigi na gbere ngba ti amunzu poro si lo wara dipandasi ti lo azawa na peko ti bekombite ngbene ye na bikua ota lango 30 ti nze ti Kukuru ngu 2024 so na mbage ti Mbaiki so ayeke li kodro ti kota kodro komanda ti la Lobaye na lege ti mbeni ndembo ti kite na kite ti ita na ita na popo ti awa Beafrika so ayeke taa ndembo ti gere na mbage ti akoli ti kota kate nga na mbage ti awali ti kota kate. Matanga ni akporo na gbele ti lo so si lo yeke tongana mokonzi kubu na ndokua ti yangbo ti gbia ti kodro so ayeke pakara Donatien Maleyombo. Ala yeke ma ande tënë na ndö ti ndembo ti gere so na ya ti kete fuku ti tango na ya ti asango so. E baa babâ ala ma kota li ti asango ti e kue laa. Singila na ala kue so angba lakue beta journal na ya ti kuasinga ti dalimo ti Beafrika. Tongana ala yeke baa e na ndangoro osio ti dunia ti Beafrika na ndo gere pupu, Canal nga na Startimes na to do mbanga na mbongo ti kodro sese ti Beafrika. E zingba ala kue, e yamba ala, e yeke ala, e tene nzoni gango na ala kue na ya ti akota sango ti e ti lahinga ti bikua ota lango 15 ti nze ti Kakauka ngu 2024 so e yeke daa. Akota li ti akamba ti asango ni, e gue fade titene e fa ale ni na ala tongana ala ngba lakue na be vulu na tere ti asango ti ala. E yeke gue titene e pasula ya ti agere ti asango ni oko na oko na molongo ni. E zi yanga ti asango so na lege ti sango so abaa tënë ti kusala ti maboko na maboko na popo ti kodro sese ti Beafrika nga na kodro wande ti dabe ti ala so ayeke ngbene ye na ya ti lango so si ambeni akpengba akota zo ti kodro ti sese ti Burkina Faso so na li ti ala mo yeke wara mbirimbiri gbele-gbia so abaa tënë ti gene ti kodro sese ti Burkina Faso atengbe le na le na gbia ti kodro ti Beafrika, kota wandara ti fango mbeti ti konde na dasendagi ti Beafrika, pakara Faustin Archange Touadéra. E dabe ti ala so akpengba awakode kua nga na akota zo ti kodro sese ti Burkina Faso aga na mbeni tënë so si alondo na mbage ti gbia ti kodro ti ala so ayeke pakara Ibrahim Traoré so lo ga na ni na fomba lo gbia ti kodro sese ti Beafrika so ayeke kota wandara ti fango mbeti ti konde na dasendagi ti Beafrika, pakara Faustin Archange Touadéra. Ti hinga tënë mbirimbiri na ndö ti tingbingo tere na popo ti gbia ti kodro ti Beafrika na agene ti lo, e yeke zi lege mua titene ala baa nga na ma sango ndo na ndö ni na yanga ti awagosinga so ayeke vunga sango na yangbo ti gbia ti kodro. Gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra awara biri na peko ti bekombite na Cité ti Agbia mbeni bongbi ti akota zo ti kodro ti Burkina Faso so na li ti ala ayeke gbenyo-gbia ti agene, pakara Karamoko Jean-Marie Traoré, so ala ga ti fa na gbia ti kodro tënë ti yanga so gbia ti kete ngoi ti Burkina Faso, wakamba ti aturugu Ibrahim Traoré amu na ala nga ti mu nzoni matanga ti dependasi na kodro ti Beafrika. E londo na sango ti kusala ti maboko na maboko na popo ti kodro sese ti Beafrika na kodro wande. E sukpe e gue na sango so abaa tënë ti matanga. Matanga ayeke biani na ya ti lango so mbirimbiri na bikua so ahon si amolenge ti kodro sese ti Beafrika na to do mbanga na mbongo abaa tënë ala yeke molenge ti kodro sese ti baba oko mama oko si ala sara matanga ti fani 64 so kodro sese ti Beafrika asigi na gbele zingiri ti amunzu poro si lo ga lo wara dipandasi ti lo. Ayeke tongaso si na ya ti akete kodro kue matanga ni ayeke tambula na lege ti angia ti andara ti akotara na yanga ti awanguru. Ayeke tongaso si na gbata ti Bangui, li kodro poroso ti Beafrika, akota zo ti kodro na lege ti bango ndo ti gbia ti kodro abanza nzoni ti lekere matanga so na lege ti mbeni kota kapa ti kpongo molongo ti aturugu ti fa sabango ti aturugu nga na akpengba gbakuru so si aturugu ti kodro ti e ayeke na ni titene agbata kodro. Matanga ni atambula ngbene ye na ya ti lango so na gbele ti kozo mama ti Beafrika, wogbia Brigitte Touadéra, nga na tere ti mama ti kodro mo yeke wara nga baba ti kodro, kota wandara ti fango mbeti ti konde na dasendagi ti Beafrika, pakara Faustin Archange Touadéra. E yeke zi lege mua titene ala baa nga na ma sango na ndo ni. Lango 13 ti nze ti Kukuru ngu 1994. Lango 13 ti Kukuru ngu 2024 asara laso ngu 44 awe si kodro sese ti Beafrika asigi na gbele ngba ti amunzu poro si lo wara dipandasi ti lo tongana ti agbakodro ti zovoko kue. Ayeke na lege ti mbeni kpengba molenge ti kodro sese ti Beafrika so lo mu tere ti lo tongana sandaga si lo kui ti sara si amolenge ti Beafrika ahu pupu laso so ayeke mbirimbiri wakua Barthélemy Boganda. Ayeke tongaso si lakue na lango so amolenge ti kodro sese ti Beafrika kue na to, do, mbanga na mbongo ayeke dabe ti ala na lo na kui nga na yingo ti lo ndali ti akpengba kusala kue so lo sara na tango so lo ngba na fini ti le ti lo ti zi amolenge ti Beafrika na gbele ti zingiri ti amunzu poro. E dabe ti ala so matanga ni atambula na dango osio ti dunia ti Beafrika na lege ti angia ti andara ti akotara nga na ti awanguru na gbata ti Bangui, likodro poroso ti Beafrika, akota zo ti kodro abaa nzoni ti lekere na bikua use lango 13 ti nze ti Kukuru ti ngu 2024 so mbeni kota kapa ti kpongo molongo so abondo ndo oko. Ala kue so si ayeke awakodekua so ayeke sara kusala na ya ti akusala ti aturugu nde nde na kodro sese ti Beafrika. Ndali ni ayeke tene asara sabango ti kodro sese ti Beafrika ti sara sabango ti angombe kpengba kusala so si awakodekua ti turugu ayeke sara nga ti fa polele na dawa ti akota zo ti kodro nga na ti kodro wande agbakuru so si kodro sese ti Beafrika ayeke na ni titene lo bata na ya ti kodro. E dabe ti ala so kpengba matanga so aza wabiri na sele ti kozo mama ti Beafrika, wogbia Brigitte Touadéra, nga na gbele ti gbia ti kodro, kota wandara ti fango mbeti ti konde na dasenga ti Beafrika, pakara Faustin Archange Touadéra, so lo laa si lo yeke le gbia na ndembe so tongana mokonzi na li ti abongbi ti aturugu kue na ndö sese ti Beafrika na tere ti gbia ti kodro nga na mama ti Beafrika, wogbia Brigitte Touadéra, mo yeke wara nga akota zo ti kodro nga na ti kodro wande so atisa ala nga gbani gbani tongaso si ala ko kapa legeoko na ya ti kpengba matanga so. Kapa ti kpongo molongo so atambula ngbene na ye biri na kota kando ti aturugu na gbata ti Bangui so ayeke na ya ti gbavaka mbasambala. E gue fadeso na sango ti kusala ti mboko na mboko na popo ti kodro sese ti Beafrika nga na kodro wande. Ti dabe ti ala so ayeke biri si kozo gbele-gbia mokonzi ti ngurugbia ti Beafrika pakara Félix Moloua aso pande na kubu ti kusala ti lo na ambeni akota zo ti kodro nga na ti kodro wande so ayeke sara kusala mboko na mboko na kodro na ngurugbia ti Beafrika. Kozo so si lo tingbi tere na lo ayeke kota zo so si ayeke sara kusala, kota ndokua ti bendo gigi so abaa tënë ti ala so si akpe ndo ti ala wala akpe bira si ala yeke na ya ti kodro wande wala ala fâ maka ti kodro ti ala titene ala gi siriri. Nga na pekoni kozo gbele-gbia mokonzi ti ngurugbia ti Beafrika pakara Félix Moloua apika nga patara na ambeni akota zo ti kodro wande so si ayeke sara nga kusala mboko na mboko na ngurugbia ti Beafrika ti mu mboko na maingo ti konomi ti Beafrika. E yeke zi lege mu ata na baa nga masango na ndo ni ndali ti awagosinga ti e so ayeke vunga sango na yambo ti kozo gbele-gbia. Kozo gbele-gbia mokonzi ti gouvernement ti lango ti laso ayeke patara so lo wara na pakara Fafa Olivier Ntidza so lo yeke wayanga ti HCR, ndokua ti bendo gigi so ayeke baa tënë ti azo so akpe kodro ti ala na kodro ti Beafrika. Tingbingo tere ti akota zo use so amu lege na ala ti pika patara na ndö ti pialo so aza na sese ndali ti mungo maboko na azo so akpe kodro ti ala nga na ala so akpe da ti ala. Kete na pekoni kozo gbele-gbia apika lisoro na lo so lo yeke tongana wayanga ti sanduku nginza ti bendo gigi na kodro ti Beafrika, Karagindo Ruwanga. Kota zo use so apika patara mingi na ndö ti amaingo ti akota apialo so sanduku nginza so amu nginza ndali ni na kodro ti Beafrika nga ti baa tongana si alingbi ti za na sese mbeni kode so alingbi ti leke gere ti nzoni tambula ti zango na sese apialo so. Si nga na pekoni kozo gbele-gbia ayamba na kubu ti kusala ti lo, lo so lo yeke wayanga ti bendo gigi na kodro ti Beafrika nga mokonzi ti kundu ti MINUSCA, ya pakara Valentine Rugwabiza. Kota zo use so apika patara mingi. Akota tënë so asigi na ya ti apatara ti ala ayeke atënë so abaa tënë ti tambula ti kusala so abaa tënë ti zingo yanga ti mbeni kozo ndo so abaa tënë ti bembengo ndo na ndö ti amaka so abaa akodro ti Beafrika na akodro so kue angoro lo so atambula na mbage ti Lim-Pendé. Nga atënë ti lekerengo gere ti akota kapa ti sorongo amokonzi gbata so ayeke tambula na kodro ti Beafrika ayeke akota tënë so si akota zo use so aluti na ndö ni mingi na lango ti laso. Ayeke gi na ndö ti kete patara so si akpa ti tingbingo tere ti kozo gbenyo-gbia na azo so lo yamba na kubu ti kusala ti lo ahunzi na ndapre so. Tongo mbela ti gbia ti kodro so lo hunda na ngere ngangu na aturugu tumba wala abazengele ti aturugu tumba nde nde titene ala kiri na ya ti kodro ti ala ti mu maboko na maingo ti siriri nga na maingo ti konomi ti Beafrika. Be ti abazangele ti UPC nga na ala so si ayeke na ya ti CPC so baba mokonzi ti ala ayeke Mbembre Ali Mahamat Darassa. Ayeke tongana so si ala mu zendo ngbene aye na bikua ota so tene atengbe le na le na gbele-gbia so abaa tënë ti rokotongo ngombe na maboko ti azo na kodro so ti Beafrika. Nga so lo baa nga tënë ti bembengo ndo na ndö ti kota gbuku so lani si aturugu tumba wungo ti ala kue asi 14 asu maboko ti ala na gbe ni maboko na maboko na nguru-gbia na gbele gbango ndo ti poroso ti gbia ti kodro ti kiri na siriri nga na seduti atengbe tere na lo ngbene aye na kubu ti kusala ti lo na bikua ota so. Ndali ni ayeke titene ala mu zendo titene ala nga kue ala sara be oko na kapa ti rokotongo ngombe na maboko ti aturugu tumba si siriri alingbi titene akiri biaku biaku na ndole sese kue ti Beafrika. David Vallée ayeke kiri ti asa na e sango na ndo ni. Biani lo so si lo ga na iri ti Ali Darassa, pakara Idriss Amadou, amu lo na mbeni mbeti so si a iri atene communiqué so na lango 10 ti nze so e yeke daa titene lo tingbi tere na nguru-gbia ti kodro ti e ti pika patara ti hinga nyen si ala lingbi ti sara titene atuku aturugu kpale titene ala linda na ya ti amolongo ti ye so a iri atene désarmement, démobilisation, réinsertion nga na rapatriement nga na ye so a iri atene suivi ti accord politique ti paix nga na ti réconciliation. Na pikango patara so biani, gbele-gbia so ayeke baa tënë ti DDR lo mu atënë mingi na ndö ni na e. Ayeke ngia ti gouvernement ti baa tongana nyen si na tango so gbia ti kodro na ya ti conférence de presse ti lo amu tënë mingi, atene tënë mingi na ndö ti ye so lo la ku titene e gue na lege ti siriri na ya ti kodro. Ye so e lingbi ti sara na mbage ti siriri, na mbage ti kiringo ti amolenge ti kodro so kue amu lege ti gongo na ya ti agroupe armé wala na mbage ti agroupe nde nde, titene ala ga e leke kodro ti e. Kodro ti e abesoin amolenge ti lo kue, abesoin azo kue titene akpingba kua so gbia ti kodro ayeke sara. Mo baa ni laa, Ali Darassa aku kungo ape. Mbi hunda nga tënë na lo so si lo ga na iri ti Ali Darassa. So Ali Darassa amu na mbi ni comme mbi représentant ti lo ge. Laa mbi ga na ministre d'État ti DDR. Laa e causer na ndö ni. Mais lo Darassa ni laso lo veni, lo tene temps ti bira daa, temps ti paix adaa. E kue na ngoi ni. E laso temps so ani daa, ani fatigué na bira ni awe, ani ye siriri. Laa lo veni, lo tene mettre fin na ye kue. Si laso lo su maboko lo na mbeti so, lo sara déclaration, lo désigner mbi comme représentant ti ni ge. Laa laso ala baa mbi na ministre d'État ge so. Mbeti so e ga na ministre d'État ge ayeke mbeti mandat ti représentant. E mbeti laso ti fango wungo ti aturugu anyen ade si na niveau ni so ape. So a première rencontre ti e na ministre d'État laa. E fade mbeni lango ayeke daa so e peut ti wara lo Darassa ni ande e causer ti so na lo. Lo laa lo peut ti fa na e effectif ti aturugu ti lo na ngombe so lo ke sara na kusala lo. Lo laa lo hinga ni, mais ade si na étape ni so ape. Mouvement ni ayeke coalition laa ala sara. Laso Darassa ayeke tongana chef d'état-major ti CPC. E lo veni, lo comme lo yeke chef d'état-major, lo tene ani sara politique ni ayeke politico-militaire. E ani achef de rébellion laa ani bongbi, ani sara coalition ti ani, ani mettre fin na bira. Ani ye siriri. E aleader so ayeke na gigi, ayeke na exil, ake ni, lo tene abaa ni ape. Zo so aye ape aga aduti. E na ya ti achef de rébellion so ka mouvement ala sara coalition so, ala kue ayeda na poko lo. Laa ala sara coalition so lo su maboko na mbeti so lo sara déclaration ni. Donc lo sara na aide ti CPC. Si UPC ape. Sango ti kodro angba lakue ti kporo na dalimo ti Beafrika, e ti bi na mbeti ala so gbenegbia andaka gbenegbia so abaa ti lo tënë ti maingo ti akusala ti mandango mbeti na kodro ti Beafrika, pakara Aurélien Simplice Kongbele Zingas, atengbe tere laso na gbu ti kusala ti lo na ambeni akota zo ti kodro wande so ayeke mu maboko na maingo ti économie, na maingo ti kusala ti fango mbeti na kodro sese ti Beafrika. E dabe ti ala so kozo zo so si gbenegbia Zingas atingbi tere na lo ayeke lo so si lo yeke le-gbia tongana mokonzi so ayeke bembe ndo na ndö ti ndokua ti bendo gigi so abaa tënë ti mungo maboko na so si ayeke na kpale ti tengo kobe na dunia mobimba wala PAM. E yeke zi lege mua titene ala baa nga na ma sango na ndö ni na yanga ti awagosinga ti e so asukpe fade kâ si arokoto sango na ndö ni. Ça, c'était le premier point. Et la description. Ambeni akota zo so ayeke sara kusala na iri ti akota ndokua ti bendo gigi na kodro sese ti Beafrika duti laso agene ti gbenegbia so abaa tënë ti amaingo ti akusala ti mandango mbeti na kodro sese ti Beafrika, pakara Aurélien Simplice Kongbele Zingas. Kozo ni kue lo sopa nde na mbeni bongbi ti ala so si ayeke sara kusala na kota bongbi so ayeke sara kusala na ndokua ti bendo gigi so abaa tënë ti mungo maboko na azo na lege ti tengo kobe wala PAM, so na li ti ala mo yeke wara pakara Pascal Diro, so lo ga biani titene lo pika patara le na le na gbenegbia Simplice Zingas titene lo fa na lo mbirimbiri tongana nyen si pialo so abaa tënë ti zango na sese kota kundu so abaa tënë ti bembengo ndo na ndö ti kangbingo akobe na ya ti adalakoro, ataa kete nga na akota dalakoro na kodro ti Beafrika ti mu pasa na molenge ti Beafrika so ayeke manda mbeti ataa na kete nga na kota dalakoro titene ala te ye si ala wara ngangu titene amanda mbeti nzoni. E dabe ti ala so kete na pekoni gbenegbia Simplice Aurélien Zingas atingbi nga le na le na ambeni akpengba awakodekua so ayeke sara kusala na ndö ti mbeni pialo so ayeke nduru na kota ndokua ti bendo gigi mbirimbiri na kota ndokua ti gbakodro ti Poto na kodro sese ti Beafrika so na li ti ala mo yeke wara kota wafango mbeti na dasendagi ti Beafrika, pakara Asako Asako René, so ala pika nga patara ngangu mingi asara kpenze ngbonga 30 tongaso. Ala ga nga titene ala fa gbere ti pialo so si kota ndokua ti gbakodro Poto aye ti za na sese maboko na maboko na ngoro-gbia ti Beafrika nda ti maingo akusala ti mandango mbeti na kodro sese ti Beafrika. Sango ti kodro lakue, e dabe ti ala so akpengba wakodekua so ayeke sara kusala na ndokua ti Institut Pasteur ti kodro ti Beafrika maboko na maboko na kpengba ndokua ti bongbi ti awali so si ayeke awadengo buze na kodro ti Beafrika so ayeke sara kusala ngangu mingi ti ma économie ti Beafrika nga na lege ti dengo buze. Asara mbeni tambula ti kusala na ngbene ye biri. Ndali ni ayeke titene ague na baa na le ti ala veni tongana nyen si ala so si ayeke le-gbia ayeke sara be oko na ya ti bongbi ti ala awali, akpengba awali so si ayeke awadengo buze na kodro sese ti Beafrika so ayeke na ya ti bongbi ti ala so nduru ni ayeke FAFECA, ayeke lekere ambeni aye ti tengo ni agba kirikiri na kodro sese ti Beafrika si ala yeke ka ni. Ayeke tongaso si kota ndokua ti Institut Pasteur abaa nzoni ti gue ti baa ale ti akobe nga na aye so si ala yeke lekere ni wala ye ti tengo ni nga na ye ti tengo ni pepe, si kota ndokua ti Pasteur alingbi titene ayeda na pekoni awe si alingbi titene aza na ndö ti gara si amolenge ti kodro ti Beafrika alingbi ti vo ni titene ate. E yeke zi lege na Anaïs Ariane so amu poko ti ala na ya ti tambula ti kusala so lo yeke kiri ti vuru na e sango na ndö ni. Directeur de production pour me compléter dans tout ce que je vais dire. Tambula ti awakodekua ti ndokua ti Institut Pasteur ti bango ya ti akungba so abaa mbirimbiri andokua dengo buze use. Oko ayeke Agro 2000 so ayeke na mbege ti Benz-Vi so ayeke mu akobe ti yaka tongana ababolo, a-orange, amango, asara ni na abiscuit na ajus, nga na ti ndokua dengo buze Waki Groupe so ayeke na mbege ti Damala so ala yeke sara athé, gue na karmis so ayeke sara nga agugu nga na ambeni akobe tongaso. Tambula ti kusala so abaa gigi na peko ti so bongbi ti FAFECA na ndokua ti Institut Pasteur asu maboko na gbe ti mbeni mbeti so bongbi ti FAFECA ahunda awakodekua ti Institut Pasteur titene ala ga baa tongana nyen si awali so ayeke de buze na ya ti FAFECA ayeke lekere gere ti akungba ti ala, ala yeke bata ni tongana nyen, ala yeke za akugbe mbeti na tere ni tongana nyen, si alingbi ti mu lege na ala titene ala wara yengo daa wala mbeti so ayeke mu lege na ala titene ala ka akungba ni na Be Afrika nga na kodro wande. Laso e sara kua maboko na maboko titene aye so kue e yeke sara wala dengo buze wala ayeke akete kete akua so akusala so e sara, e doit ti sara ni nzoni na taa lege ni. E gue na agba ti ambeni a-événement mingi so e baa ambeni a-ita ti e akungba so ala ga ni tere aga ayeke pendere. Ti ti e kue ayeke bien, mais ati ti e ye so amanqué e ayeke ambeni akete kete nzoni angobo. Ni laa laso si e tene il faut e sara ye ni na lege ni. C'est vrai, e yeke sara nzoni aproduit, mais il faut e wara aussi anzoni ambeni akode so si afa na e tene akungba ti e so e sara apeut duti na ndö ti dunia mobimba titene a-ita ti e ti kodro bê gi na mbage so apeut ti vo ni. Ni laa si e kiri na mbage ti a-ita ti e ti Institut Pasteur titene maboko na maboko afa na e lege wa so si e peut ti sara titene akungba ti e so kue e yeke sara aduti nzoni si azo kue avo ni pendere asara nzoni na ya ti fini ti e. Oko ti awadengo buze so agonda kusala ti awakodekua ti ndokua ti Institut Pasteur so ayeke mu maboko na ala titene afa na ala ngobo ti batango akobe ti ala. Tongana nyen si ayeke tuku ni na ya ti akopo so ti bata ni nzoni ti lekere anzoni ambeti na tere ni so alingbi ti mu lege na ala titene ala ka ni si ndokua dengo buze ti ala amai. Baa so amafuta so si e sara ni, e yeke na otoro, e yeke na athé so si e yeke sara ni titene amu nzoni seni na azo. Nga legeoko e yeke na afarine so si amu lege titene asara si azo awara nzoni kobe titene ala te. Akungba so kue so ayeke akungba so e yeke ka ni, e yeke ka ni laa na laa, azo ayeke vo ni laa na laa, me titene mo wara ndokua tongaso ti kango ni ayeke ngangu. Tënë ti so tongana titene mo sigi na kungba ti mo na ya ti gara so ayeke nzoni titene mo ka ni na nzoni ngere, alingbi mo gue daa titene mo leke agere ti ambeti ni. E baa so tongo nda ti lekengo gere ti ambeti ni laa si FAFECA ayeke mu lege na e titene e leke ni so. Tënë ti tongana mo zo oko titene mo gue na Institut Pasteur wala na mbage ti laboratoire ti hunda titene asara mo analyse ti aproduit ti mo ayeke na ngere ngangu. Me e tene singila tënë ti so FAFECA ayeda biani ti mu maboko so na e titene akungba ti e awara lege titene abaa ya ni si e lingbi titene e ka ni na nzoni ngere na e ka ni na ndö ti gara ti bendo ti gigi. Ti so kozo ye so e yeke na ni, e tene fa e yeke na ngia mingi titene e yamba a-ita ti Institut Pasteur, na ti yamba aussi a-ita ti FAFECA so aga ti mu maboko na e. Ye so e yeke ku na mbage ti mungo maboko so ayeke titene akungba ti e so e yeke leke ni ge, e wara mbeti so si afa que akungba so kobela wala amakongo ti sioni ti mu kobela na azo ayeke na ya ni ape, si e lingbi titene e ka kungba ti e ni na nzoni ngere na lingbi titene e wara anzoni gara si e ka ye ni na ya ni. Ndokua ti ndokua ti Institut Pasteur afa ti lo so andokua dengo buze so ayeke sara akusala ni nzoni andaa ka ambeni akete ayangba so si alingbi titene ala za ni daa tongaso amu lege na ala titene ala wara mbeti so atene certification ti akungba ti ala so si ala lingbi ti ka ni. Andaa ka ala lingbi ti za be ti ala nga na ndö ti ndokua ti Institut Pasteur titene amu maboko na ala na ya ti angobo ni oko oko ti si na warango mbeti. Akungba so e baa ni laso na ndapre so aleke ni nzoni mingi. Mo baa ni ambeni so ayeke sara ni, c'est vrai, aproduction ni ti artisanal ni ayeke daa, mais ambeni ayeke daa so aga déjà moderne awe. So na sarango kua so a-ita ti e ayeke sara na ndö ti transformation so, ala garantir quand même amesure ti sécurité, ala maîtriser adanger, de sorte que tongana consommateur ti Beafrika ate kobe so, lo lingbi titene lo baa pasi na peko ni pepe. Na bango ndo ti mbi, alingbi fadeso titene e komanse ti sara liste ti aproduit so kue a-ita so ayeke sara. Si fadeso e définir aprotocole ti analyse. E ga e sara échantillon, e yeke sara analyse na ndö ni. Na tongaso fade e communiquer titene na amolenge ti Beafrika abaa ye so amolenge ti Centrafrique ayeke sara ni so, acondition ti sécurité ayeke daa. Tongana mo zo mo te ni mo yeke baa pasi ande ape. Ni laa e yeke gue yeke yeke, tongana e komanse analyse so si e komanse publier arésultat ni awe, fade e yeke sara communication na ndö ni titene ndo so ayeke ka kobe so daa, e iri a-ita ti Beafrika si ala gue gbani gbani avo kobe so si amu maboko na ala so ayeke sara effort ti transformation titene amai, titene ala quitter stade artisanal, titene ala si na stade moderne, et voilà, e peut ti gue jusqu'à stade ti industrialisation. E bi kongo na ndö ti akpingba awali ti FAFECA so ala bondo tere ti ala ndo oko na ya ti bongbi ti ala ti lekere tere ti ala ti de buze na lege ti ale ti kobe nga na akobe so ala yeke sara ni titene mbeni laa ala sara sabango ni ague kâ na kodro wande si nginza mosoro alingbi titene ali ataa na ya ti bongbi ti ala nga na ya ti kodro. Ndangba sango kozoko si kanga yanga ti asango ti e ti lakui so e gue na sango ti awanguru so mbi yeke fa na zingo li ti asango ti e. Matanga ti lango 13 ti nze ti Kukuru ngu 2024 so aza wâ ngbene ye biri na mbage ti Mbaiki, likodro ti kota kodro komanda ti Lobaye, ayeke na lege ti mbeni ndembo ti ita na ita so atengbe amaseka koli ti kota kate so ayeke tene ndembo na mbage kâ. Si e dabe ti ala so ayeke mbirimbiri pakara Donatien Maleyombo si alekere gere ti pialo so na lege ti bango ndo ti poroso ti gbia ti kodro so lo ye ti lo mingi siriri, sedu ti nga ti bongbi amolenge ti kodro si ti bia afuka kue na lege ti siriri gi na lege ti apialo ti yanga ti awanguru. Ako ti awagosinga ti e so abembe ndo si arokoto asango na ndo ni ngbene ye na kodro sese ti Mbaiki, likodro poroso ti kota kodro komanda ti Lobaye, Ken Likundu Privat akiri awe na gbata ti Bangui, lo yeke hasa na e sango na ndo ni. Tango ndembo ti gere so ato nda ni na lango 19 ti nze ti juillet so ahon si abongbi ala kue so ayeke na mbege ti Mbaiki tongana Pissa, Bagandou nga na Mbaiki so nda ni ayeke titene asala si azo kue aduti na bongbingo tere nga na dutingo ndo oko ndali ti matanga ti dipandance ti kodro ti Be Afrika so atambula na lango 13 ti nze ti Kukuru so e yeke daa. Tango ndembo so ayeke Donatien Maleyombo so lo yeke na ya ti kundu so ayeke mu maboko na gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra. Na tango ndembo so abongbi awabadalezo mingi so ayeke na ya ti kodro ti Lobaye nga na akota zo so alondo na gbata ti Bangui. Na pekoni ayeke wabadalezo Brice Kapanyen so lo yeke wabadalezo ti Mbaiki si lo yeke fa nga ngia ti be ti lo ndali ti lekerengo gere ti matanga. Ti mbi, be ti mbi ayeke na ngia. Tanga ti na ya ti ambeni ngu so ahon, lani coupe so alekere gi na Mbaiki. E aga mu ni na ya ti Mbaiki akiri na mbage ti Bikoko. Me ti ngu so mbi tene vene, coupe ni ape ga lango na Mbaiki, mbi asigi na Mbaiki ahon ague na mbeni ndo ape. Be ti mbi ayeke na ngia. Tanga ti amaseka ti mbi ti Mbaiki ala ta ndembo. E za mosoro na sese. Ala te kobe, ala wara ngangu. Laso ala za ngia na be ti mbi. Be ti mbi ayeke na ngia. Titene vraiment mbi tene singila na amaseka ti mbi ti Mbaiki. E coupe so laso mbi mu, mbi mu ni na honneur. Mbi mu na Mbaiki. Sa be ti population ti Mbaiki ati na ngia parce que coupe so mbi mu ni na honneur ti population ti mbi ti Mbaiki. Ita ti mbi wagosinga asi na mbeni ngoi. Gere ti ndembo ti Lobaye anoko kete, akiri na peko. Me Nzapa alekere si na ya ti pikango ndembo so e soro agba ti amolenge ti Lobaye. So laso même azo ti mbata so e na ala e pika pendra pika amolenge ti pikango ndembo ayeke na ya ni. E soro ni tene angba ti ndembo ti kapa so tene e kpengba gere ti ndembo ti Lobaye biaku biaku. Lo so lo yeke gouverneur na sanduku nginza so airi ni atene BEAC si ague na mbege ti Mbaiki ayeke fa nga tënë ti be ti lo na peko ti pikango ndembo so. Kota ngia ti be ti mbi ayeke use. Ti kozoni mbi sara lani étude na lycée ti Mbaiki. Mbi ninga na ya ti Mbaiki. Mbi hon ti continuer étude na Bangui, na Kembe, et après na Wande, kodro Wande. Et laso mbi kiri na peko ti gere ti mbi na Mbaiki ti baa kota match ti finale so ita ti e Maleyombo alekere gere ni. Si lo ti fade mbi so e na lo e mu lapara oko ti ga na Bangui si lo tene ah, baa mbeni kota ye ayeke na mbage ti Mbaiki. Ni lo so mbi ga laso, tere ti mbi anzere mingi. Ye so kue so mbi baa, population kue so aga mingi mingi titene abaa ndembo so asara kota ngia mingi na be ti mbi. Si Donatien Maleyombo so lo lekere gere ti tango ndembo so, lo yeke fa nga na e nda ti matanga so. A-ita ti mbi ti Mbaiki, da ti Lobaye kue, mbi bara ala na iri ti gbia ti kodro. Mbi mu nga kota komanda ti la Lobaye, na kete komanda ti la Lobaye, amokonzi gbata so kue aga na ndo so, na agene so alondo na mbage ti Bangui si ala si ge. Mbi baa zo tongana ita ti mbi Yvon Sana so lo kue lo yeke molenge ti kodro ti Lobaye. Lo yeda laso ti ga titene lo sara matanga so na e na mbage ti Mbaiki ge. Na tere ti lo, Ita ti mbi aussi, yaya ti mbi, Ibenge Francial, so lo kue lo yeke na mbage ti CEMAC, lo yeda laso titene lo ga na popo ti e so kue ayeke molenge ti Lobaye laa. Ni laa mbi ye ti tene, tënë so mbi ye ti tene na amolenge ti Lobaye kue ayeke titene na iri ti gbia ti kodro, ayeke titene ala mu tënë ti bongbingo oko na tënë ti siriri so ayeke kota tënë so gbia ti kodro ayeke sara na poroso ti lo depuis so lo ko na ndö ti mbata ti gbia laa. Ngia si kangbi aduti na popo ti amolenge ti Beafrika pepe. Ngia si mbeni zo aga anda mo atene so ayeke kodro ti mo ape, londo mo na mbeni kodro nde, e ke. Ndali ti so Beafrika ayeke ti azo kue. Tongana ti so gbia ti kodro alondo titene na ya ti tongo mbela ti lo na amolenge ti kodro kue ndali ti matanga ti dépendance ti kodro ti e biri na lakui, lo hunda titene e amolenge ti Beafrika e gbu kodro ti e na ngoi so na ngangu, tënë ti so amosoro ti kodro ti e, aye so kue ayeke na gbe ti sese wala na le ti nduzu, ayeke ti Beafrika. Fadeso ayeke ti mo molenge ti Beafrika. Ngia si le ti mo alingbi titene akpengba na ndö ni si azo alingbi titene abuba ni pepe. Ni laa mbi yeke na tënë mingi ti tene mbi tene na ala ape, mais ayeke ngia laa e ga titene e sara na ndali ti matanga ti dépendance so. Si mbi hunda titene e duti na ya ti siriri, ye ni kue aduti na ya ti siriri. Ajoueur so ayeke taa ndembo laso, mbi tene na ala, zo oko oko kue fade ayeke wara matabisi ti gbia ti kodro. Tënë ti so ala so même ala jouer ballon so si ala ti, ala kue laso ala yeke wara matabisi ti gbia ti kodro. Donc ayeke nzoni ye ni atambula na ya ti ngia si ahunzi na ya ti ngia. Mbi mu na e kue kota matanga ti dépendance ti kodro ti e. Singila. Na ye ti fa na ala so na ya ti tango ndembo so ayeke bongbi ti Mbaiki si aso benda na ngu 5-3 na li ti équipe ti Mbata na lege ti ye so airi ni atene tir au but. Ayeke Donatien Maleyombo so lo yeke na ya ti kundu ti mungo maboko na gbia ti kodro si amu kangu ti ngia na bongbi so aso benda. Si na pekoni ayeke gouverneur ti ndokua sanduku nginza so iri ni atene BEAC si amu nga kangu ti ngia na bongbi so ati. Ayeke na lege ti yengo bia ti lo so lo yeke wayengo bia Lissouba Mbutuwa si matanga ni ako nda ni. Sango ti e ti bikua ota, lango 15 ti nze ti Kukuru ngu 2024 so amiro biaku biaku na dalimo ti Beafrika. E kiri singila na ala kue so ataa na yongo nga ndö lege adi fade kpo ti ma yanga ti baa akota sango so si ndokua sarawisi ti asango ti dalimo ti Beafrika arokoto gere ni si avunga peko na ala. Alingbi ti wara asango so kue na ndö gbanda tere ti dalimo ti Beafrika nga na ndö gbanda tere ti ngoro gbia. Ndaka ti mbi tene na e londo mbeni pepe, e ngba lakue beta ju na tere ti limo ti e na ya ti kete kpenze ngbonga fafa so e ke wara tere ndali ti asango ni kue na yanga ti munzu Franzi tongana ngbonga 8 alingbi ande awe na ndö le sese kue ti Beafrika. Ala ngba nzoni.